Maske Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Saúde anunsia ona katak Timor-Leste oras ne'e iha ona kazu coronavirus, maibé iha área importante sira hanesan fronteira Batugade seidauk iha ekipamentu ne'ebé sufisiente hodi prevene moras refere. Médika Zélia Bernardino Vilela ne'ebé servisu iha fronteira Batugade hateten, to'o agora iha fronteira sira só fasilita de'it fase liman ba ema ne'ebé atu ultrapasa mai Timor-Leste. Ami-nia maneira halo prevensaun iha ne'e atu halo antisipasaun ba moras coronavirus ne'ebé agora afeta iha nasaun barak. Ami-nia iha ne'e ami prepara ona fase liman ne'ebé bainhira pasajeiru sira mai antes hakerek sira-nia pasaporte, ami haruka sira fase uluk liman, depois de fase liman mak foin atu hakerek deklarasaun saúde ninian ne'ebé ami prepara tiha ona. Atu dehan ekipamentu, ekipamentu ne'e nunka sufisiente. Tanba haree ba ita-nia kondisaun ne'ebé agora iha, ami uza buat ne'ebé mak iha, atu dehan kompletu ne'e, ha'u sente seidauk kompletu. Tanba iha ne'e hanesan ita-boot sira karik haree, buat ne'ebé mak ami uza iha ne'e insufisiente. Uza agora ne'e, iha kolega barak ne'ebé servisu iha ne'e, hosi ajénsia seluk-seluk ne'ebé presiza duni hanesan masker ho be luvas sira-ne'e, maibé ami agora daudaun ami la iha. Iha de'it ba ami ne'ebé maka pesoál saúde de'it. Sasán sira-ne'e iha ona, maibé agora daudaun ne'e sei iha Dili. Seidauk to'o iha ami-nia fatin. Sasán ne'ebé agora ami uza ne'e, ida ne'ebé mak sira SAMES lori ona mai iha fulan kotuk. Ne'ebé ami uza sei to'o agora. Zélia mós informa, ekipamentu ne'ebé entrega husi Organizasaun Mundiál ba Saúde no nasaun viziñu seluk, to'o agora seidauk lori ba instala iha fronteira Batugade. Kona-ba movimentu tama-sai fronteira, Adjuntu Xefe Postu Fronteira Batugade, Sarjentu Xefe Moisés Barros hateten, hahú loron 19 fulan ne'e movimentu mínimu tebes kompara tempu antes. Orden ne'ebé mai ami ezekuta komesa horisehik 19 de março 2020 katak, a partir de 19 ba oin, loron ikus seidauk hatene, katak ba oin, sidadaun sira ne'ebé maka hetan, iha nia nasaun hetan coronavirus, ou nasaun ne'ebé iha virus corona tama ona iha sira nasaun, sira sei labele, ita sei labele autoriza sira tama iha Timor, inklui mós nasaun Indonézia. Ne'ebé hanesan atu fó-hatene de'it katak komesa horisehik, ninia ami, movimentu ne'ebé tama no sai iha postu fronteira Batugade mínimu tebetebes, horisehik. Ha'u hanoin ohin mós tun liután, horisehik iha ne'ebé mak sai, iha 161, feto 51, mane 105, ne'e sai. Sidadaun sira ne'ebé maka tama, tama hosi Indonézia mai ne'e mai, iha hamutuk 137, feto 51, mane iha 86. Ita atu kompara ho loron baibain ne'ebé ami atende, ne'e mínimu liu loroloron, komesa horisehik. Mas ha'u la hatene ohin tan, nia tun liután, tanba komesa ohin, governu Indonézia mós implementa sira-nia regulamentu foun katak, kuandu ita atu ba Indonézia tenke ser taka viza. Ba taka viza iha sira-nia embaixada Dili, depois ita ba. Daudaun ne'e ema 300.000 resin mak infetadu husi coronavirus iha nasaun 100 resin, inklui Timor-Leste, no husi númeru ne'e, liu na'in 13.000 ona mak mate, enkuantu na'in 95.000 seluk konsege rekupera fali. Maxi Fraga, GMN.